Átti ekki komið bækur? Jú, hvað bækur komst þér? Þetta er allt saman mjög spennandi. Er þessi eftir þig? Þessi eftir mig, já. Manstu allt sem stendur í þessari bók? Nei. Eigum við að kannski bara fara að byrja þetta formulega? Eða allar að mótmála? Já, ég mótmála því. Til þess að vera góður lögfræðingur þá held ég bara eins og í öllu öðru þá þurfum við að hafa mikinn áhuga á því sem þetta starfa við. Og samfélagið eru þetta alltaf að breytast og lögin þá með og koma inn alls konar tækni nýjungar. Þannig að með þróun samfélagsins þá koma svona nýjar áskoranir fyrir lögfræðinga sem þeir þurfa að takast á við og setja sig inn í svona til dæmis tæknilega atriði og þess háttar. Ef þú hefur gaman að því að rökræða, vilt gæta hagsmuna fólks og standa vörðum réttindi þeirra fyrir dómstólum, þá er lögfræðin rétti staðurinn fyrir þig. Ég heiti Eiríkur Elís Þorláksson og er deildarforseti lagadeildar Háskólans í Reykjavík.